poolteist kuud otsimist ma leidsin lõpuks Taanis töö. See on minu elu töötades 9-5. Ma panen siia kaheksa disclaimer, et ma ei halvusta mitte kellegi teise elustiili ja minu arust me võiksime kõik elada oma selle väikse elukese nii nagu me seda tahame. Aga siin on mingeid tähelepanekuid sellisest eluviisest. Mu päev näeb välja umbes midagi sellist. Ma ärkan 8:15, proovin paar ampsu midagi süüa, pesen hambad, pakin koti kokku, panen riidesse, lähen umbes 8:30 kodust välja, sõidan 20 minutit metrooga kontorisse ja enam-vähem jõuan 9 sinna. Teen enam-vähem tööd ja mõni koosolekuladnesi ja 12 on umbes lõunapaus ja siis kuskil 4:30-6 vahel ma lahkun töölt, sõidan 20 minutit koju ja söön õhtusööki. Chillin korraks Annabeliga, käin võibolla jõusaalis, käin võibolla poes, tolmu on vaja vahepeal imeda, nõusid pesta. Ja siis põhimõtteliselt ongi, ma veidi õppin võibolla taani keelt, me vaatame mingit sarja Annabeliga. Me praegu vaatame näiteks Peaky Blindersit, tuleb selline mõnus sügisaeg, eks ma tegelikult tahaks näiteks kõiki Harry Potteri osasi vaadata. Ja siis see kordub. Ma lihtsalt mõtlesin, et see on huvitav jagada, sest et ma ei ole kunagi elanud sellist elu. See on lihtsalt veider. Ja selle tõttu ka väga lõbus ja naljakas. Mul ei ole eriti ühtegi mõtet peas. Ma ei ole tegelikult üldse raamatud lugenud viimasel ajal. Ja mu päeviku pidamine on ka üsna ebaregulaarne. Lihtsalt selle pealt, et mul ei ole väga midagi sinna kirjutada. Positiivsemast küljest vaadates, siis kui sa oled 2 aastat pidanud muretsema puht nagu ellujäämise pärast rahalises mõttes, siis see probleem, et kas ma elan nüüd paar kuud igavamat elu, on väga väike probleem. Eriti kui sa elad linnas, mis sulle väga meeldib. Ja sul on midagi huvitavat selles, et kui sa ei tööta ise enda jaoks, siis sul on tegelikult nii palju vähem vastutust ja mu tööpäev saab päriselt läbi. Kui ma olen nagu enda projekti ja firmasi teinud, siis mul ei eksisteerinud sellist asja nagu nädalavahetus või suvevaheaeg. Töö käis kogu aeg sinuga kaasas, sest et sina kogu aeg vastutsid selle eest, et kas kõik läheb hästi. Aga siin kellelegi teisele tehes mu päev saab päriselt läbi ja eriti nädalavahetused on väga põnevad. Ma sain kogeda väga siis nagu klassikalist elukorraks. Ma läksin reedel välja, ma käisin baarides, mängisin ühes baaris lauatennist, ülilõbus. Ja ma päriselt suutsin ennast lasta vabamaks, kui võibolla viimase 6 kuu jooksul. Ühelt poolt võibolla see tuleb lihtsalt sellest, et sul oli nii halb tööl see nädal aega, et nüüd sa proovidki ennast kuidagi välja elada, mis ei oleks väga tervislik ja jätkusuutlik. Aga samas võibolla mõnelt poolt see ongi päris mingi vabadus, sest sa tead, et sa pead uuesti tööasjadele mõtlema alles esmaspäeval. Ja see, et sa saad palka, on päris lahe tööl. Isiklike projektidega on see, et sa saad palka ainult siis, kui sa päriselt saavutad selle eesmärgi. Ja see lihtsalt sa alati ei pruugi seda saavutada. Isegi siis, kui sa teed mingid asjad nagu hästi. Võibolla ma siin videotes jõuan ka mõnikord jagada enda erinevaid ärilike katsetusi. Sa võid teha nagu mingid tööjupid väga hästi, aga still mitte saada seda lõptulemust. Ehk siis lihtsalt idee palgast on päris lahe. Ma tegelikult arvan, et tööl käia on kergem kui mitte tööl käia. Nagu sul tegelikult ei ole vähem aega siis, kui sa käid tööl. Nagu sa ei suuda ennast niikuinii säästa. Tegelikult tuleb lihtsalt teha vist rohkem asju ja siis sa lihtsalt jõuad rohkem teha. Nagu täna ma jõudsin tööl käia, ma jõudsin rulaga sõita, ma jõuan seda YouTube videot filmida. Ehk siis tegelikult, kui sa tahad oma elu paremaks teha, siis see ei ole see, et sa pead töölt ära tulema, et siis sa saad oma hobidega tegeleda, vaid sa pead ikkagi eemaldama kõige suuremat stressorid. Ja minu jaoks kõige suurem stressor oli raha puudumine. Nüüd, kui seda stressorit nii palju ei ole ja ma päriselt tean, et ma saan jääda taani elama, siis ma saan oma hobidega palju mõnusamalt tegeleda, mis sest, et mul on tehniliselt vähem aega. Okei, aga see on absurdne, nagu ma ei toeta seda, aga seal on nagu üli tugev tunne, kui sa tuled töölt koju
siis sul on mingi rahutunne. Nagu et siis sa oled, sul on antud luba nautida. Ja see mingi rolli mäng, mis sul tuleb selles siis, et mees tuleb koju töölt. Ja et ma tegin täna midagi kasulikku. Isegi siis, kui mu töö on täiesti mõtetu nagu suures pildis ja ma olen oma elus teinud asju, mis on tõesti suured ja tähtsad ja mõjutanud kümneid inimesi väga sügavalt, siis ma ei ole isegi siis tundnud tihti nii suurt rahu, kui praegu tulles koju millestki täiesti mõtetest. Lihtsalt seepärast, et seal on mingi rutiin ja see on ühiskondlikult, kõik arvad, et see on reegelt kasulik ja siis sul oleks nagu antud luba chillida ja mitte midagi teha. Aga noh, see on ka see kõige ohtlikum koht, kus sa nüüd jõuad koju, natuke väsinuna ja väga uhkelt enda üle, siis et sa tegelikult ei jääks liiga palju nüüd sarju asju vaatama. Aga see on mugav, though. See on päris fucking mugav. Töölkäimine on ikkagi kergem kui mitte töölkäimine. Ja see on ohtlik neile inimestele, kes tahavad näha ennast kunstnikena, kes tahavad luua midagi, mis eeldaks, et su hing jääks võimalikult terviklikult alles. Ja see on niikuinii suht võimatu võitlus. See on hirmus. Äratage mind üles talvel. Tuletage meelde, kes ma olen. Mul läheb vaja seda. Mingi osa minust on peidus. Mingi osa nagu on kõrvale lükatud selleks, et ma oleks võimeline seda tegema. Ja ma ei ole vähemalt inimene, kes väga närvi läheks või kes viriseks asjad üleks. Ma võin selles süsteemis töötada, selles on huvitav. Ja üleüldse mul lihtsalt tänulik, et ma saan olla Taanis, sest et siin on päris lahe. Aga see on hirmus. Ja vaatame, mis mu elust edasi saab. Aitäh vaatamast. See oli selline mingi aus vaade lihtsalt minu päris ellu. Ma olen päris tavaline inimene tegemas tavalise asju vist. Muideks ma panin oma top 10 kõige vaadatumat videot avalikuks. Ehk siis kõige tahab nostalgia hitti, siis võite vaata need. Ja ma ei teagi, näeme järgmise osas. Ma loodan, et teil oli tore ja ma ei tea, tehke midagi ilusat oma eluga.